Hnub no peb rov qab los rhaub tshuaj haus dua nawb. Yav tag los tsuas hnov lwm lub teb chaws luag mob kab mob COVID-19 xwb yom, hnub no los txog peb lub teb chaws lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum los haus cov tshuaj uas peb cov Hmoob nyob rau sab ub lawv yeej ib txwm haus ua ntu zus los hais tias lawv haus zoo lawm no yom. Xws li mos thij, mos thij nws yog mos thij qus na, muab tom hav zoov los yom. Tus no yog ntoo tsib nyuj, ntoo tsib nyuj lawv siv cov nplooj los noj xwb yom, tab sis mas peb kuj siv cov kav los rhaub thiab yom. Yam ntawm no nws yog ntoo siav teb na, ntoo siav teb. Qhiav ntsis yom thiab vam khoov, siv cov nyoos los tau, siv cov qhuav los tau na. No siv tauj dub yom, coj los pab xum rhaub ua ke, rhaub npaum no yam ua ke haus. Peb kuj muaj cov tib neeg nyob rau sab ub los lawv hais tias lawv haus zoo los lawm thiab, cov tib neeg uas lawv twb mob los lawv kuj haus sawv ntxov tsaus ntuj tav su haus sov so rau tas li yom, lawv kuj, tus kab mob lawv kuj zoo tu qab thiab yom. Thiab tsob ntoo tsib nyuj ntawm no lawv kuj siv cov nplooj los noj ib daim sawv ntxov, ib daim tav su, ib daim tsaus ntuj, lawv kuj noj zoo coob leej ntau tus los lawm thiab. Nej kheev pom lawv qhia yom, hais tias lawv noj zoo coob leej ntau tus lawm. Yam ntawm no txawm tsis hais los peb Hmoob peb pom peb yeej paub lawm yom, cov no yog ib yam tshuaj uas peb Hmoob yeej ib txwm kheev muaj los tas li na. Nws yog kav yeeb yom, thiab yog rau yeeb nrog thiab na. Lawv ib txhia ces lawv kuj hais tias yog quav qaib dub no yom, quav qaib dub toj siab. Yog li ntawd peb yuav tsum los rhaub tshuaj haus na peb ib tsoom me Hmoob yom, tsis txhob cia kom tus kab mob los txog yus lawm, yus mam pais nyob hauv tsev tshuaj, thaum ntawd yuav tsis muaj tus saib yus yom. Yus yuav yog ib txoj kev tu siab tshaj plaws rau peb Hmoob uas thaum peb mus nyob hauv lub tsev tshuaj tsis muaj leej twg tuaj saib yus. Thaum ntawd nws haj yam yuav yog ib qho nyuaj rau yus, yog li ntawd peb yuav tsum koom siab los rhaub tshuaj haus, rhaub txhua txhua yam tshuaj uas lawv yeej qhia hais tias lawv haus zoo rau los lawm, peb yuav tsum rhaub haus. Hnub no los txog peb lub xeev lawm, npas thiaj peb kuj mus puas phas nrog cov tib neeg uas nws mob tus kab mob no thaum twg los peb kuj tsis paub li yom. Yog li ntawd peb yuav tsum muaj cov tshuaj no los ceev cia, los yog coj los ua tshuaj qhua rau hauv peb lub vaj lub tsev, peb tsis txhob hais tias nyob tos txoj hmoo. Yog li ntawd hnub no peb yuav tsum tau nrhiav tshuaj los khaws cia los yog rhaub haus, yuav tsum tau rhaub.